Halo guys, aku kali ini akan unboxing kipas angin dari Crispo. Tuh guys. Nah, Crispo kipas angin. Oke guys, kita buka saja. Ambil pisaunya. Kita ininya guys. Ya. Lalu kita bagian sini. Kita ini guys. Oke guys. Iya. Dan ini guys, kipas anginnya. Kita buka. Iya. Dadah. Guys. Masih baru guys. Saya beli dengan harga 300. Lumayan gede guys. Dari Crispo. Pade of quality metal, 3 speed motor, adjustable engine, 80 watt. Iya. Ini guys. Oke guys, mantap sekali guys. Kita buka kabelnya, buka pengikat kabel. Guys,